Hello hena hai tinini sajorao jotono lamsuani YouTube channel tini kaisa puil katal video supai tunghayo blog video ekon idea ang tini omse hateng kusuk marung no ekon idea olamana thangnai ang tabu ho thangai nai mai bosta tui phinai mai rajak no engken idea mokhang robo somprejak haise agera ongkai college rok tungfru ongkai kwbangma bwsak rok bo kisalai naithokjak haipano tabo ongkai nok rok ma tongmani bagui nai satung sal kwpra manjagui nai tab bwsuk jora mokhang rok dag ongkha engke bwsak somoi thangkha naidi engke tinini je blog video no norok puilani simi paithak jora naitongdi thangnai di amtui rok pura klaikha ongkai marno lengnai obno se mai bosta balai ma phaisinai habonai di mana hard working se ani at present no pore tongphuru ongkai belai no live kisala kisa tongthowo hinkhe jora bo ongkhaba norok phaiye buma bufa rok chukjakya amtui rok no kisa hokhai chanai bwsa rok se hinkhe ba kisa type no tongo boi hai khe rang kwrwi puisa kwrwi amtui samung rok no tangwi ma chajago obono hinkhe je khulum bwsago tongnai saklom rok tongnai hingkhai amtui rok no naisi mangalak khimisi mangalak ang khe obono se phainai kwbangma bosta mai bosta bajak thaisana se ma tubi phinai konai di bahai condition lama rok omono kirijak se ma phaio bwsuk hard work chini borok rok ang sakbai thana tabo bwsuk jwngjala tong kim rubber kaijak amsuse trwdrw mar no blung tukjak rang kwrwi hai khe hogui manya kho taka rung suka ekon idea omorok amsuse trwdrw mano rang thangnai rang buisa kwrwi blung hai khe taka hai khe ma tongkha dusa simi no sairwjak bithi sairwnani bagui haipano bithi hinkhe saimanya kho haikha mandrasa mukhung bufang mukhungma mankha ekon idea chaklai bo thoknaisi tini kisa chaina gano mukhung rok bai chaidi mano ayangni phaisini khlaiui nai mai raipaimani tawai yang dige phaiphai sopaikha amsuk rok hard work se samung hokni samung rok hingkhai ang tabo trwk trwk tola phaising thang tongnai mai ranai phaising ekom toksi tongmili toksa tongmili bato sinjo mother haikhe kirijakna tei haikhe chini bo asuk plant tongse kirijaknani bagui borok haikhe swnamui tongjak chwngkhe tangnai toksa tongmili ri hingkhai phaijak phainai ekon idea rubber kaijak bwsuk mwchang khaiui nai saijak oi eko maira laio sini oro maitang kholai laio hingga check maira lai tonglaio naide asa sal kwprama se omo khe bagan rubber borjak se bwsuk naithok khai hogui rijak omo khe twisa sal kwprama tabo hingkhai nugo thangsinai amtui jaga rok ni bwsa rok bwsuk man depression tong biyang thangnani biyang tongnani bakhe yapri sebnani amtui rok bebangno life depression oi tongo haikhe se sebsap maya oi tongo ayang khe
ama babu songke harwat hogro bai gedalai samung tangi masa jago ingke yangke basa bati rongke kisa misa porijang maba kawo wansuma kabangma eke boro tangnani bebangno bulung simisi wana jagang bahai ke sanani amte rono nayine khayine marno kirijao laibne teye जोंखे हायके साइ मानाय देबा असुक लंगा रंनि फाइसिंनो कागै अमनो बसुक साइदेमान बुलुं कुतुंनो पुइला होगना नांगानो हायके होगि पाइखांखाय सौगुनि नांगानो सौइ पाइखांखाय आरा खुनानि नांगानो आरा खुलि पाइखांखाय माइ गायनानि नांगानो माइ गाय पाइखांखाय होग टाङिरनानि नांगानो होग टाइम पाइखांखाय तेसा माइलों गथौनो सौरम युंफाक अमतेर नांगैनै बेलायनो ताङै मारगो हायसे बुसु कस्त माइ खबसा सानानि असुनो कलाया सिनि ब्ररो हायसे आं साबाय थानो सिमानखा सिं बाहायके सिनि जोंजाल बयके बेनि बेसांखाय साख्लम तङै तङै नाय लाखो लाखो इनकाम खायो सिनि बरं कासिनि बसुक सातोनो सातो हिया वाटैनो वाटै हिया हाके वाटै सादों मानजागैनाय बेबां सामुटाङै हाके मासावसुं हिंके जों जोंरके बाहायके तरै माननाय लगै माननाय बा आमसा हाके डिप्रेशन सिनि लाइफ बेलायनो टेकटक बेलायनो कस्त हायसे सिनि लाइफ सिनि लांमा हायके जों साना बागै बेबिनो बुलुंबाय गदाल जाक आं ताबो साबाय थांखायनो हंगै मा दंखा हिंके सिनि लांमा बाहायके सासानाय नरबो वानसुइनाय गादि अमते जागानि लांमा कसं सावना थांखांखाय अंगैदि माननो आले वाना जाओ हायसे